Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku akan bikin slime dari dua bahan, yaitu dari sampo lifebuoy yang warna hijau dengan garam. Oke, kita akan mulai ya. Yang alat yang pertama dan pengaduk. Yang pertama kita akan masukkan santannya dulu, satu tutup ya, tutup minum. Kita aduk dulu. Setelah itu kita akan kasihkan garam, tidak banyak ya, sedikit saja. Aduk terus sampai menggumpal jadi satu. Kita aduk terus.